Voilà, mesdames et messieurs, bonjour. Donc, dans cette vidéo, nous allons vous montrer comment allumer un feu de manière optimale. Cet allumage est conseillé par l'association suisse des maîtres ramoneurs, Feu Suisse et l'association valaisanne des constructeurs de cheminées. Donc, il vous faut pour ce faire plusieurs composants. Le premier sont des bûches de foyard. Donc, le foyard, c'est plusieurs qualités de bois. En général, tout ce qui est feuillu, hêtre, chêne, frêne, bouleau, etc., etc. Coupé sous forme de bûche de 1 kg pour améliorer le passage de l'air et la combustion. Ensuite, il vous faut du bois d'allumage. Le bois d'allumage, c'est du sapin, du mélèze sec, qui a une capacité d'allumage et de combustion beaucoup plus élevée que le foyard. Et un allume-feu type paraffine ou autre, mais nous conseillons quand même fortement la paraffine, car cette paraffine permet une combustion plus lente et plus équitable. Donc, notre test et notre exercice va se présenter sur un appareil Harry Lenders type Fuga, qui correspond bien entendu évidemment à vos cheminées, plus à une cheminée qu'à un poêle, car il est en catégorie poêle cheminée. Première chose que nous faisons sur cet appareil, c'est le tirage de l'air, en l'occurrence tiré vers l'arrière. Sur un foyer Rueg, cette tirette se trouve à l'axe du foyer, position droite ou gauche, à droite ouvert, à gauche fermé. Vous avez aussi parfois des tirages sur les côtés, des petits boutons à tirer pour ouvrir, à pousser pour fermer. Ensuite, nous ouvrons le poêle. Constatez que ce poêle n'a pas été nettoyé pour le test, afin que vous puissiez vous rendre compte qu'une cheminée démarre très bien quand elle n'est pas propre. Donc, je dispose deux bouts de bois de foyard au fond. Je croise avec les deux autres. Je prends mes petites bûchettes et je crée une pyramide bien aérée. Je positionne l'allume-feu dessus. Voilà. Mon feu est à présent prêt à être allumé. Donc, on répète. Les 4 bûches de bois en quinconce ventilées, une pyramide de petits bois dessus et l'allume-feu. Procédons à l'allumage. En allumant par-dessus, le système d'allume-feu proposé, donc la paille de paraffine, va s'écouler sur le bois d'allumage et permettre une combustion meilleure, une augmentation de température de votre chambre de combustion plus haute et un préchauffage du tube d'évacuation des gaz. Donc à ce moment-là, j'ai toujours la vitre ouverte afin d'amener un excédent d'air pour bien que le système mis en place, c'est-à-dire la pyramide de feu, prenne uniformément. Dès que je remarque que le petit bois d'allumage dessus commence à prendre, c'est assez rapide, je peux à présent fermer la vitre. En procédant de la sorte, vous remarquez instantanément qu'il n'y a aucun dégagement de fumée et que la combustion reste comme vous l'avez fait initialement avec la porte ouverte. Nous vous rappelons que les flammes sont une bonne combustion, la fumée est une mauvaise combustion.
Il suffira de laisser dans cette position le feu environ 10 minutes avant de recharger le bois. Nous vous montrerons dans la vidéo suivante la façon idéale de recharger le bois. Cheminée du Valais vous remercie de votre attention et nous vous souhaitons bien du plaisir avec votre feu ou votre poêle. N'oubliez pas que votre bois doit être sec et ne brûlez pas n'importe quelle matière, des composants agglomérés ou chargés de colle avec des vernis sont à proscrire.